Bienvenido a Azabache TV. Ale. 2003. 2003? Da gab es eine ganz große Neuerung, nämlich Joelle wurde Leiterin des Flamenco-Festivals im Pfefferberg. Hice por un par de años, 2 o 3 años, la dirección artística del Festival del Pfefferberg, Festival de Flamenco. Un montón de trabajo, pero algo tan bonito. Es war das schönste Festival, das es je gab. Es war ein großer Biergarten und es war damals noch diese Zeit, als alles noch ein bisschen ungeregelt und unordentlich war. El lugar del festival era genial. Fuera, en un jardín muy grande y con mucha libertad. Esa época que se podía tomar vino, fumar, viendo los espectáculos. Sí, que muy bonito. Y muchas juergas. Es gab wahnsinnig viele Jam-Sessions auch dort. Sí, un montón de gente que venía de Berlín, todos los de flamencos de Alemania. Ja, das war, wo alle herkamen, die Leute, um sich dort im Sommer zu treffen und den Flamenco zu feiern. Con actuaciones, un poco de todo, cursillos. Es gab modernen Flamenco, traditionellen Flamenco. Es gab immer ein musikalischer Abend ohne Tanz. Dann gab es Flamenco aus Berlin, Flamenco aus Deutschland, Flamenco aus Frankreich. Eso fue el programa del festival de 2003. Ah, das war das Programmheft von 2003. Y yo me acuerdo que me hacía mucha ilusión porque, claro, organizando, podías decidir los programas, montar todo. Du warst echt super, du hast es toll gemacht und du hast auch total schöne Moderation gemacht. Sí, weil Joelle immer elegant mit ihren Kleidern, jeden Abend etwas anderes und so sah super aus. Y mira, en el 2003 se pudo invitar a Dolores Agujeta. Yo me acuerdo que ellos no querían que se le hagan fotos. Ach echt? Sí, porque todavía había esto, ¿no? Que tú sabes... Joelle lud auf jeden Fall Dolores Agujetas ein, eine Sängerin aus Jerez, so richtig pura la hija de Manuel Agujeta. Genau so. Und sie wollten damals nicht, dass Fotos gemacht werden auf dem Festival. Eso, porque te roban el alma, ¿no? Weil das die Seele klaut. Bueno, Ana Maria May hat auch einen Auftritt gemacht mit einem Programm de Triana a Berlin pasando por Jerez. Sí, también vimos el Amparo. Das ist ein schönes Foto sehr schönes Foto von Amparo, muy bonita. Es gab auch immer eine Gesangsnacht, Noche de Cante, und 2003 gab es 3 Künstler, nämlich Marcelo Sosa mit Miguel Even an der Gitarre. Que bailó Cristiana. Da habe ich auch eine Granadina Porque siempre era getanzt. importante que haya baile un poquito. Un poquito, so eine kleine Pinzelade, ein kleines Stückchen. Und dann noch Luis Monge Vargas und Carmen Fernandez mit Ulrich Gottwald Rizos an der Gitarre. Genau, es gab eine Nacht, da haben 2 Berliner Tänzerinnen das Programm geteilt, nämlich Miriam Hures und Conny. Conny Laminera. Bueno, el highlight del 2003, bueno, uno de los 2 highlights, digo yo, era Belén Maya con Maite Martín, que a mí me hacía mucha ilusión escuchar a Maite Martín también de cerca. Yeah. Y luego un programa que a mí me gustó mucho, bueno, como estábamos trabajando con Agustín, Asapúa. Das war auch klasse, ¿No? mit Eduardo, ¿cómo se llama? Eduardo Clavijo. Eduardo Clavijo. Mira, Eduardo Clavijo hizo, la gente estaba loca, yo Das me stimmt. acuerdo. Die waren alle Aplaudiendo, tenía wahnsinnig. una fuerza increíble. Und er hat auch mit Manton getanzt, was bis dahin, glaube ich, Ist noch doch nicht für zu einen sehen war, dass ein Mann auch mit Manton tanzt. Y se hizo la bulería por fiesta. Da haben wir angefangen mit diesen Bulería por genau. Fiesta-Kursen. Das stimmt. ¿No? Con Mit- Luis, Mit Luis, mit Rizzo. Connie, Cornelia, la minera, al baile y Cristiano y la mona. Es war damals auch noch alles, wie soll ich sagen, in Obra, also es war noch Baustelle, es war ganz viel Baustelle, es war einiges geschlossen, manche Säle konnte man gar nicht betreten, weil es geschlossen war, weil es noch Baustelle war und dann hinter, das weißt du nicht. Doch, Sí, das pero war no voy a traducir todo eso, si no estamos ahí. Se hizo detrás Und del dahinter gab es einen escenario, Wurf. ¿no? Und wir haben diesen ersten Kurs Popularia nämlich Patio. im Freien gemacht, genau. Und das ist natürlich Ja, auch fue muy großartig, específico. draußen zu tanzen. ¿No? Und da Joelle in diesem Jahr 2003 nicht so viel Zeit für Azabache hatte, weil Das sie Festival. beschäftigt war mit dem Programm für das Festival, haben wir Konzerte gemacht in Reutlingen und in Oberstdorf. Da war dann eben auch Celia Rojas mit dabei, Fernando Galan, Carmen Fernandez, Ulrich Rizzo und Reiko Schlee. Y aquí tenemos, queríamos enseñar, porque todavía no hemos enseñado, lo de Bologna, la publicidad de Bologna. 2003 hatten wir immer noch die Bologna-Informationen in Schwarz-Weiß als Blanco y negro Einfallfotokopie. Und es war das Jahr, als zum ersten Mal Ulrich mit dabei war, im Herbst. Und ich erinnere mich noch ganz genau. Me acuerdo muy bien. Nach dem Konzert Claro. sind wir alle
bei Dunkelheit ins Schwimmbad gegangen und haben alle noch die Klamotten angehabt. Wir haben dann Sherry getrunken dort. Mira, nos tiramos en la piscina de los jerezanos de noche, que tiene una noche, es una noche preciosa. Nos tiramos en la piscina. Y había esta chica de Potsdam que llegó con la bandeja llena de vasos y nosotros ahí dentro de la piscina. Aber mit Klamotten und alles sind wir im Schwimmbad gewesen. Und Luis se tiró también a la piscina todo vestido, dejando los zapatos fuera. Eso fue de recuerda, es que tenemos unos momentos también en Bolonia. Vamos, en el 2003 tenemos grabaciones solamente de un concierto que hicimos en abril. In Langenhagen, Eso, in der Nähe von Hannover. Con Heiko. Und das allererste Mal mit Azabache, Carmen Fernández. Eso, la guapísima, bueno, de familia de Utrera, que tiene una voz que te mueres. Que así... Una presencia en el escenario, y eso fue el primer año que empezamos a trabajar con Carmen. Ja. Dijimos por primera vez. Con Blancanieves Eso, y Miriam Jures. Eso. Und da gibt es jetzt ein paar kleine Ausschnitte. Viel Spaß! Viel Spaß!